okay nila. Black and the coffee. land is dark, Green one. and the moon Ikaw is na. the only Pindutan mo. light we'll see. Ilagay man ang grabaso din. Tapos, okay. No, I won't be afraid. Oh, Basa I mo ko won't sa hot water. be afraid. Kasan sa sa hot Just as water, long guys. as you Because stand, ano sa Ganyan ang mga paghugas stand ng by. Because ano sa mga arte. So darling, darling, stand by me. Just like this, ah. Oh, stand by me. Oh, Luto yan, stand, guys. Pagpaganda with luto Stand tayo, by. guys. stand by me. If the sky that we look upon Ay, ayoko magkampi. should tumble and fall, or the mountain Ayoko ng drinks. Gusto ko ng coffee. Yan, guys. Straw. Nagtitimpla si madam. Diba? Maanbi ka ng... Ano hindi, pwede ka magbalik-balik. Sa drinks. Oh, Sa coffee, drinks. hindi. O, tanan. Pati sa coffee? Oo, tanan. Wow. Sa coffee lang ako. Gusto ko ng cappuccino. Oh, ito. Nakita nyo, guys. Oh, diba? Ang ganda. Andiyan, guys. Ang pinili ni Charot. Sir is iced cappuccino with glutathione. Pampapog. Oh, sana, diba? Coffee, iced coffee, iced cappuccino, iced latte, asus, lang arte, Diba? Ang galing. tsaka iced tea. Mapras ka dyan. Ang cappuccino sa'yo, ano sa'yo? Cappuccino. Oh, sige. Cappuccino, Oh, yan. guys. Yan. Yan, automatic yan siya. Tapos, Yan mo lang, matapos siya. yan lang. Ayan. Ganyan yan siya ka-high-tech. Tapos,